Hola, ¿cómo están? Estamos en un nuevo video con Patricio. Vean el video. Toc, toc. ¿Quién es? Soy yo. ¿Y qué vienes a buscar? Pues mi pollo. Ya es tarde. ¿Por qué? ¿Por qué me lo comí? ¡No! Pues corre porque te voy a pegar. ¡Ya! ¡Toma mal! ¡Ah! Me dio. ¡Au! Pues por comerte mi pollito. 1 hour later. Pues tampoco no te olvides de darle un me gusta, un suscríbete y una campanita. Chao, nos vemos en otro video. Bye bye. Continuará este video.